Dennis Gabriel Alipio. Regional. Idol Dennis, si Adado pang detalye. Dito na nakamat ang report. Go ahead. Dinadahilan iti otoridad iti marijuana plantation no valor iti 7 million pesos iti mismo nga barangay Lokong Tinglayan Kalinda. Sigon ti PDEA ken ti PNP umabot na 4,500 fully grown marijuana plants iti nakaimulaan ti 2,300 square meters iti nauram ken kasabitan dinadahil da iti lain nga kalman. Sigon ti PDEA nagbalegi iti over-inward operasyon iti panang laban kontra illegal nga droga iti lugar nga suta iti tukan iti PDEA ken iti PNP. Ngem security resident iti Tinglayan dito nga marijuana plants ket kusang nagtubtubo nga di ganimulmula amasansan so iti wayat operasyon iti otoridad. Idol Dennis Alipio, Tatak Armen.